Yang ni pơplih phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Bơni kơ Khua Yang Adai. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 14, mơ̆ng glông 12. Hrơi sa amăng tơjuh hrơi kŏm tơpơi, lơm arăng hơduah triu Paskha, ƀing juăt tui laĭ kơ Yêsu Khua: Pơpă Ih kiăng kơ gơmơi pơprăp brơi anih kơ Ih či ƀơ̆ng Paskha? Anŭn Yêsu Khua pơđar dua čô juăt tui hăng laĭ kơ gơñu: Gih mŭt bĕ amăng plơi, amra hmâo sa čô đua get ia nao čơkă gih. Gih tui bĕ pô anŭn. Sang pơpă ñu mŭt, gih laĭ bĕ kơ pô sang: Nai laĭ: Pơpă anih Kâo amra ƀơ̆ng Paskha tŏm ƀing juăt tui Kâo? Hăng pô anŭn amra črâo brơi kơ gih sa anih rơhaih hăng ngŏ hmâo gơnam tam pơprăp laih. Gih pơprăp bĕ brơi kơ ƀing ta ƀơi anŭn. Ƀing juăt tui nao mŭt amăng plơi hăng ƀuh mơtam kar hăng Yêsu Khua laĭ laih kơ gơñu. Anŭn gơñu pơprăp Paskha. Kơplah gơñu dŏ ƀơ̆ng huă, Yêsu Khua mă ƀañ tơpŭng, bơni hăng pĕ pơpha kơ gơñu laĭ rah: Mă bĕ, anai drơi Kâo pô. Laih anŭn Ñu mă mơtil, bơni pơpha brơi kơ gơñu, hăng abih ƀing gơñu mơñum. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Anai drah Kâo pô, drah kôl kă tuh yua kơ lu mơnuih. Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, Kâo ƀu ƀu mơñum dơ̆ng tah tơpai boh kơƀâo, tơl truh pơ hrơi Kâo mơñum tơpai phrâo amăng dêh čar Pơtao Adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi kơkuh pơpŭ kơ drơi drah Yêsu Khua. Tui anŭn yơh, Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta dưi čơkă tŭ ƀơ̆ng hăng mơñum drơi Ñu pô hăng drah Ñu pô. Hơget Ñu či pơpŭ brơi kơ ta anŭn? Ñu laĭ: Anai mơtil drah Kâo pô, drah kôl kă phrâo prang hăng hlŏng lar. Ta hmư̆ tơlơi anŭn rĭm wơ̆t ta jơnum hơduah. Hăng drah anai lĕ drah kôl kă. Amăng tơlơi Yuan anŭn lĕ máu giao ước mới và vĩnh cửu, phrâo prang hăng hlŏng lar. Yua anŭn yơh, lơm ta čơkă tŭ drơi mơyang Yêsu Khua, amăng anŭn sĭt nik hmâo drah Yêsu Khua mơ̆n. Jing ta ư tŭ, ta tui gưt kơ bruă Ama Adai kiăng kol kă brơi kơ ƀing ta jing ană Ama Adai. Amăng tơlơi phiăn djŏp čar ta ƀuh mơ̆n, lơm kol kă tui anŭn arăng juăt tơkiă drah lŭk hrŏm hăng tơpai. Tui hăng phiăn Jrai ta tui anŭn mơ̆n, hmâo tơlơi pơƀuh lui hlâo. Lơm Jrai ta tlŏ jiăng mah, ngă dơi yŏng, pŭ ban, ƀôdah pơtruh iâu amĭ, iâu ama, amĭ ama Thăm. Anŭn yơh ta ƀuh hmâo mơtil tơpai, hmâo lŭk hrŏm hăng drah, hmâo añăm mơtah đơset, hăng laih tơlơi iâu laĭ, ta huč abih. Anŭn yơh ta jing adơi amai, adơi ayŏng, ta jing ană amăng sang anŭn. Yôm biă mă tơlơi kah hăng iâu amĭ, iâu ama anai, tơlơi kol kă anai. Anŭn yơh, kơyua dah drah hăng ia tơpai hăng čơđeh asar đơset anŭn, lơm ta huč ta ƀơ̆ng abih anŭn, anŭn yơh kar hăng ta mŭt hrŏm hăng adơi amai, adơi ayŏng, amĭ ama ta. Dơlăm biă mă hlŏng lar. Amăng tơlơi Jrai ta hmâo tơlơi kah hăng hơtŏm. Tơdah ta ƀrưh kơ tơlơi kol kă anŭn, anŭn yơh đĭ pơ čư̆ grư̆ čoh, trŭn pơ ia bia čoh. Či lĕ ƀu hmâo jơlan hơdip ôh. Tui anŭn yơh rĭm wơ̆t ta jơnum hơduah hăng ta čơkă drơi mơyang Yêsu Khua, ta čơkă drah Yêsu Khua, jing ta rĭm wơ̆t ta jơnum hơduah anŭn, jing bruă Ama Adai lŏk lĕ bruă Ñu kol kă kiăng kơ ta jing ană Ñu. Jing ană Ama Adai, hăng dưi djă kŏng ngăn Ama Adai, hrŏm hăng Yêsu Khua, tui amăng hră Galat hăng hră Rôma hmâo laĭ laih brơi kơ ƀing ta. Tui anŭn kah ta hmâo tơlơi hơdip mơyang mơ̆ng Ama Adai, mơ̆ng Jua Adai. Jua Adai dŏ amăng ta, brơi kơ pran jua ta dưi iâu Khua Yang Adai, Aba, ơ Ama. Tui anŭn yơh, ta ƀu djơ̆ hlŭn dơ̆ng tah, biă dah ta jing ană biă mă. Tơlơi anŭn pơtŏng pơsit amăng drơi drah Yêsu Khua. Sĭt biă gah Ama Adai, pơ gah ta dơ̆ng, ta tui gưt mơ̆, ta čơkă tŭ mơ̆. Anŭn yơh, bruă pơpŭ kơkuh kơ drơi drah Yêsu Khua hrơi anai pơhơdơr brơi kơ ƀing ta yôm biă mă drơi drah Yêsu Khua. Anŭn yơh añăm pơhơdip brơi kơ ƀing ta hlŏng lar. Kơyua dah anŭn yơh bruă Ama Adai kol kă phrâo phrang hăng hlŏng lar brơi kơ ƀing ta. Ƀu hmâo tơlơi pơplih ôh. Rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta đaŏ gưt sĭt nik, đaŏ kơjăp khăp kơtang kơ bruă hơduah rĭm hrơi. Ƀu djơ̆ sa hrơi Khua đôč ôh, hrơi tơjuh đôč ôh, biă dah rĭm hrơi. Anŭn yơh Ama Adai Yêsu Khua iâu ƀing ta. Bơni kơ Ama Adai, bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.